ino? Co by ino? Jo to nie wiem. Może jeszcze jakoś postać wolno? Ja, biera, snajpera biora, już się... Mario Pado jak na Topolach. Teś był kiedyś na Topolach? Nie, Jorzech był na Zętku kiedyś. A jo nie. Tam ponoć nie trzeba się w ogóle witać dziochami. Od razu. A wiesz jak to... A nie, to nie Bez byda. powitania. Bo by chciał też dziołchy z Halimby, ale to nie byda, bo to będzie młodzież na tubie oglądała później. Nie. Albo nie, albo powiem. Plus 18. Dować pozór. Bajt lewek. No, mamo. A więc rymowanka była dziołchy z Halimby... Albo nie, No, nie byda. Hopie, leci za mną drugi łysy i no ty już taki tora... Ale on jest gruby czy nie? Nie, on nie jest gruby, on jest w stanie hopie zaawansowanego rozkładu. Dobra. Joleca hopie nas mówił do Joleca ciebie. i zmaszkeca. Hopie, no zabiją mnie. A słyszał, żeś taki żart dźwigą kieca i leca? To nie mo żart, to jest hopie Ausdruck. No to spoko. A jako się fajno pogoda zrobiła ale nie, ja się nie odzywam, bo to za Hopie, jako będzie- sam jest fajna pogoda. Jak ja by chciał, żeby taka pogoda mieli. ja na Bytomiu i na Cidrach, żeby taka pogoda była, to ja bych normalnie, no nie powiem, żebych z doma wylos, nie? No ale... Bych nawet żaluzje się nie zasłaniał w okna. Zaś musicie dochodzić do siebie pół godziny. Niektórzy to nie umią dojść przez całe życie do siebie. A niektórzy to za szybko zaś dochodzą. I co? I nikomu nie dogodzisz. Ja nie wiem właśnie. Dziochy mają problem, nie? Wiesz jak. Dziochy, no bo coś tam, bo za szybko. To jest kurwa problem. Ja nie wiem. Proza życi. Proza życi to jest. No, ci powiem... Oje, bo tak szybko, żeś sam doszło do tego. No nie, no nie wiem. Coś tak doszło. Wypada teraz powiedzieć i oto dupca. Wysokie użycie jednego z rdzeni procesora. Infestation mi wyskoczyło. Co Hopie. ty? A na Intelu jakbych miał, to na pewno by mnie nie wyskoczyło, Ja nie? na Intelu to byś jeszcze miał więcej klatek, hopy. I byś normalnie gashing dostał na Abrahama. Pijama byś dostał. Na Abrahama. Erych giszynku łostą piżama. Ja? Co, może nie umia hopy śpiewać? Nie no, pięknie śpiewasz. O, bych jotok śpiewał. Bo to jest reggae. Reggae po śląsku, to se tak lubię I no czasem pamiętam, że to będzie na tych tubie wszystko. polsków. Nie! Hopie. To mnie linkuj, Ja. to mnie linkuj. To musisz, jak będziemy Cio, grać jak... to się tego, Monej cię nie poznają. To jest Rojo. Rojo ze Ja. Katowice. I no musisz mnie, bo wiesz jak te A robią z Minecrafty, że jak Katowic. z kimś nagrywają, to muszą go wlinkować One tam. mają Ja. te kwadratową Kanał- masakra, a my mamy... Kanał tego, nie? Śmietany, nie? No to Ja, ciu. właśnie. Albo nie. No. Jednego reflinka mogę dać do siebie pod film. Agnieszka, nie wnikajmy. Dawid, za szybko żeś pozyskał wiedzę w takich tematach. No i co No ty czas- Roski? Czasem w życiu nie wychodzi. Znaczy w życi. Proza życi. Prozak życi. O nie, jakby Prusak w życiu, to by było źle. to by znaczyło, że już A to- jesteś sztyc, O. kaput. No, Tot, Oh mein Gott, ich bin du tot. bist tot. Hopie, i co to będzie? Jo widzę brzozy. Brzozy śliptające, paczące. Pisarz miłości, mówię ci. La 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 A la la. ty jest w ogóle na tym serwerze? Ja hopy leca na przodek, a Kaś ty jaki masz numer? Łysy z gruby, ja cię zaproszą. Ja tero dopiero. O to fajno. A jo Hopy, lotom... ty się nic nie szteruj. Będzie wszystko opie gryf nie łazić. Ja? Padosz. Ja mam szniperka, a jest tam ten Patsy, jest hopy, on jest dalej. A ty już jesteś w Smołju. No, a ty się nie godosz. A czekaj, jo cię widzę, To jo nazad muszę iść, to tyś mnie za Wojtka zaś zrobił. To Kaj ci powiedział, że co? No tyś właśnie mi nic nie powiedział. No to ja do Smallville leca. Nie, jo cię proszę. Co tam robicie z timeouty? Nie róbcie ze timeoutów. Proszę cię. Daria znowu komunę wprowadza. Boże, Jezder. przyjdzie Daria, nie? Jeden dzień i kuźwa powrót do PRL-a robi. A kartki też są. A wiecie co ja kupił? Hopie zombie do mnie lecą. Na urodziny Na koledze. Na Geburtstag. Ja Geburtstag Jorzech kupił hopy, wiesz jaką fajną gra? Co? Ona się nazywa Kolejka
I to jest, że w A czasach... to ja wiem, to za taka komuny raja, ja do Geschäftu. I łopie, i wiesz co tam jest? Co? I tam opie na przykład, bo musisz być pierwszy w kolejce, nie? I na przykład przywożą towary, hopie. I Hopie, nagle, wiela samie zombie i jedno tak lecę do ciśnie do ciebie. mnie. i hopie nagle muszkarta na przykład, Łożąc pożyco muszkarta. dziecko, pożyco z bajtla Co od ty? sąsiadki, Bajtla- idziesz na przodek kolejki, bo masz hopie Co ty ten, godasz, bajtla w... pierwszeństwo. Jak to monej bajtla w borg wziąć? No możesz go, Hopie. hopie, borą. A to borg, ja? Nie wiem, a ostatnio przyszedł do mnie Niemiec na live'a i mówi Hey Bonko, I am Deutsch, nie? Coś tam dupczy. A ja mówię, o dobra tam, ja das stimmt, nie? Tam z nim godam. A on, ja, Bonkol, do you know how is... I, bo ja miałem w ręku wiertarkę, nie? No. Mówi ten, how is in Deutsch, nie? No. This stuff. A ja, ich weiß nicht, nie? A on, Bohrmaschine. A, i cały czas wchodzi, nie? I jak teraz mówi, siemanko, Bohrmaschine. Ja. A Monet to był taki Niemiec z tego, z Opolszczyzny. Taki hobyty. Taki Niemiec, nie, ale tak wiesz, Taki niesztyczny Niemiec. taki trochę, no, nicht bereit. No to hopie. Cześć, Polish guy. Bonkol, ja ci powiem, że to będzie najciekawsze wideo na mojej tubie od takiego długiego czasu. Ja? A to wiesz czemu, bo Bonkul będzie. Ja, no, ino bez to, hopie. Ale tyś mi ino wykupił tak jak premium w World of Tanks. Ale czyli... ja ci powiem, żeś ty się po taniości sprzedał. To tak fest. Nie bych tego, nie był łoszkliwy. Kurwa, że chciulnął w niego, to jest... Hopie. To jest ten Patsy szczelo. Patsy szczelo, Patsy, nicht schießen. Hopie, jako trowa. Namiestnik padł jeszcze 2 minuty im Team Fortress. Jak 2 minuty? Żeś się żeś się nasztalował strzelają. 22:30. Ten agapec im sam, bo one coś mnie fanzolą, zaś mnie robią za... Weź jak to padają, Bonkul, dej za ciula On się będzie... wyszczelał, ten Dej za gość. ciula będzie fraj. A może się sam przyjść? Jo, no jo ida. Dobra, że go zabił. Jeszcze jeden został. Hopie, jo już jest w tym, hopie, jo już jest na... Kaj jo jest? Kajżeś Jo jest. jest na Clearview. Co Clearview? No jo jest... Nie ma Clearview. Hopie, Klarzein. No to Jorzech jest Smowił. No jo już ida i no jo przełaża bez hopie Clearview. Ale to głupie zrobił trochę. No jak głupio, a jak inaczej jo to miał zrobić? No, też żeś... No homo. Też... Mógłbyś to zrobić no homo. Oh. Czemu ktoś do mnie padł na czacie kokos? To nie, Kokos? To nie ma kokos. Nie, kokos to jest inny gość. No a on do mnie padł kokos. To ten A może pokos? zgupił. A A pokój. może on chciał pokos coś. No dobre, te już daj pokój. Pokosz mi twój kokos. Może big cojones czy nie? To jest normalne pytanie. Nie masz cojonesów w doma. Stay still, you motherfucker. Fuck off! Ej, chłop do mnie padł. You say to me? I said fuck off! Du verfluchte Drecksau! Du verfluchte- Cicho, Co? on powiedział, że Jorzech jest bicz i mnie chce zaszczelić. No to on może z bicia szczeli. F.O. Hopie, Nagel on the show. maul halt. Ciulnął, że... Sztyc w to, że ciulnął. Czekaj. Rennen jongen, rennen. Du bist eine Vollidiot. Ja, ich bin tot. Ci hopie, on mnie zaszczeli jak Justana. Jako sytuacja, hopie. Kurde mol! Hopie jest po mnie. Wiele on ma HP. Hast du ein Problem? Ja, das stimmt. Jo nie będę po angielsku No nie wiem. godał. A umia. Nie umie trafić w tego gościa, hopie. Trefić to ty się hopie mogesz z frelą. Trofić chyba. Pado Z trefić. frelą to się przaja, a nie. A ja, A weź A tyro mom, powiedz, że chce... a weź co? tyro powiedz, że przaja i one tyro,
Co on godo? Co Co to on je- go do joci przaja, a Co ona to co on jest? do... Joto Jakie nie fanzola. ma nika i takiego statusu na Facebooku. Przaja. Pakuj się i wydupiej. Przaja ci, nie ma Pakuj się takiego i na raus. Facebooku. Nie ma na Facebooku statusu przaja. A ja nie mam Facebooka w sumie. To mnie to... Hello Bonkul, cześć Nyczer. Hopie, i ten padł do mnie, że mnie chce zaszczylić i mnie nie zaszczylił jakoś. I powiedz mi, hopie... Czemu? Bonkul snajper po wylewie. Alo? Głupie godes. Bonkul, a ty, żeś jest w tym Smallville, ja? Ja sztyc, że jest. Hopie, jo zaro Cały beda, czas sam jo chodzę. to wszystko nagrywam, jo nie będę miał zaroskie miejsca, hopie, jo placu na dysku tej nie będę miał. Ja miał ino 80 giga. Hopie, strzelają do mnie, zaraz będzie po mnie. Ja? To czekaj, zobejrz jakaś jest. Ej, to leca ci pomóc. Leć! Hopie, furt. Leca. Jak głupi leca Furt, już. leć, Ja hobby, już furgą, Ja. ja już furgą. hobby Już luft. nawet na cheatach leca furgą, wiesz? Zawiją keca i masz keca. Ale masz takieca czy masz keca? No, keca masz keca. Tako bida, że keca masz keca. Jaki pociulok, ja, pociulok. Pociulok, a wyście są wszystkie Ale dobre. tyś hopie, kaś tyś z gru... No alo! Dychcisn! Nie szczycyn. Nie strzelej! Nie szczylej. W 3 językach. Nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. Proszę nie strzelać, Pro- albo wstrzymać ogień. Uprasza się, aby wstrzymać ogień. Upraszam się. Albo normalnie strzelo ten, w coś. Feuer einstellen. No, szczycyn. Feuer einstellen, bitte. Hopy się zbugował Czekaj, i... strzelają. Ja? Ja, ale to one się strzelają hopy sam nawzajem z kimś, nie wiem. Dosia się strzelają. To... A ja cię widzę już. Dowej, sam. No ja dowam. Dowam. Co to jest za dowam? No dowam, hopy. Chyba krwawisz. Erste Blut. First, erste Blut. Ja, das stimmt. Ja hopie, die erste Blut ist die beste Blut. Jo to dupca, bunkol, ty mi dosz jakaś giwera, nie? Jak kogoś zabijemy, dowej. Hopie, jak jo to wciepna na tuba, tego nikt nie obejrzy. Nikt! Żaden nie będzie wiedział, że ty szpilos w takiej oszkliwości. Żaden, ty to mnie zaczyna ścinać, jo nie wiem czy jo nie mam tego, hopie, deficyt Ja, hopie, placu bo- na D. De flim. Ja miał ino 85 gigów. Gigurigu. Ja, ej hopie, a kajś ty jest? Jorzech jest na górce. Jak? Jo jest! Gdzieś nie jest na Aga żadnej padło, że górce. żaden nie będzie oglądał, bo z bąkolem. No ci powiem, no to tak. To Nie, ale idzie tak. oje, jakie to fajne, o jakie to żartowne, nie? Ja hopie. Nie no, frechowne to było. Fes. To tak nie Ja. idzie powiedzieć. Jo to. By się nie żdzi stała. Czekaj. Jo to tak nie naumiał takich rzeczy godać. Witam Hanysy, witam was. Bąkul się westchnął. No bo Jorzech jest po szychcie teraz, wiesz, jak był... Kuwa, żeś mi przestraszył łysiaków Brothers. Ty na szczygłoce robisz, Ej, nie? Co? Bo teraz tak, Co to jest? tutaj były szczały i sam się w to szczylą z Jerichów. Jeruchalkul. I teraz tak, jest zasada taka, ty idziesz pierwszy, Mhm. a ja ze snajperem cię osłaniam. Jo, już leca. No to leć, no. Chyba No, czekam. zgupił. A ciula. leca. Dostaniesz patelnią Te- po łebie, pucam. No, łosto. Dobre leca. No leć, ja tam do ciebie przyjdę zaraz. No, Verflucht też fajny. verfluchte Drecksaun. Kurna, Ej, szczelo. szczelo, hopie, Do ciebie. zabij go, hopie, zabij go. Ale No nie widać szczelo go. do mnie. Ale kało nie. Z przodka szczelo, no weź, Ale że go Co to zabij. znaczy z przodka? No z Co to znaczy- przodka, na dole hopie, moż te chałupy. No kaś sam sto. Weź go zaszczyl hopie. Ale nie widzę. On mnie zabije, no zaszczyl Ale go. Kajłon szczylo. Hopie, zrób coś z What tym. the fuck? To jest jakiś cheat, czy co to? Ty Co ty co, mnie? zaszczyl go. Jo nie mam Ej. giwery te, jo zaroski, jo się koiw nazar. Jo to Jedzisz dupca takie granie.
Hopie, będzie z przodka, Jo to ale smola, jo więcej nie leca. Jo smola te twoje plany, się znoj kurna beamter. Kałon No i to, moż, iżej zebrał. ale Jo to to, idź, a widzę go, jo to dupca. wystaw się, Sam się wystaw. No i zabił rzech, zabił, ja tyś za... Leć. No ja, leży, ja a sam... sztyc leży, Kaj. Dawaj, idź. Kaj, te łazi w toś. A to zombie. Nie, to łazi, Jorzech go zabił. No, a Kaj on był. No, za rogiem, hopie, za płotem, dawaj, lecimy. Kaj ale jo biera te, bo strzelają. Ale to jak strzelają, to niech se strzelają. Hopie zombie, weź go ten, bo jo rozdostana i jest po mnie. Dobra, idź po te rzeczy. Ty, a kraj one są. Musisz tu przeskoczyć, hopie, No. za ten chlewik. Nie, po lewej, po lewo. No. Tak jakbyś chciał iść za płotem do No. policji, za płotem do policji Coś leżą. sam Lego na tym i no nie wiem. Co to jest? Maras jakiś. Kaj za płotem, no nie widzę no. No, płot betonowy, nie tu, po No, prawej stronie. Kaj, na żeś- winklu. Żeś Na padałeś, hopie, no, że po lewo. Ale hopie, Pokoż, tu bo- masz wręcza, bier. I to jest to, Teraz? co, wszystko co on miał. Nie, bo to nie jest jego rzecz. No i Kaj, no, Pata. No tu, no Kaj, nawet stąd widać, Po- widzę, hopie. Kaj, No zobacz se sam, to on był tak przez daleko. fenster. Ej, hopie, masz apteczki albo coś do żarciu. Ty mi nie godaj o apteczkach, Hopie, bo że... jo się wykrwawił, jo zarobię daleko. No to on przecież mu. Ale hopie, jo co nie ty doleca, mówisz? hopie, jo nie doleca, no, jo... Ej, czy ty jest hopie czysto... Strzela, ty nie- hopie! Strzelają, Jest, kaski mi spadły. kusie, hopie! Zabiją kaski mi nas. spadły. Jo, widzę. nie! Już tak blisko, hopie! Hopie, Trafią, że- Możesz go! Ej, on nie miał nic on nie miał żadnej apteczki, daj mi coś. Oje, jaki Hopie, cheater. co się Jaki sam cheater. dzieje? Hopie, jaki cheater to Jo jest. nie mam amunicji w tym. Bier to, Daj, co możesz? Hopie, zbieraj to wszystko, ale zbieraj jo to. nie mam, legna zaro, hopie, jo nie mam tego. Zaro ci ciulna, hopie, nie będziecie. Jest, no i tela, To i cheater, możesz. nie, reportuj go, reportuj go. Reportuj. To jest Fuck cheater, to jest off. cheater. Onkul, joto dupca takie jest jebany granie z cheater. tobą. Dobra. To jest, joto To jest smola. aimbot. To Jote, jest jote aimbot, nagrywaniu... hello, aimbot. Fuck off! Joto wyłączą wszystko w pierony, joto zamyką, joto mu w życie. Da ist es mir, als wenn es laut